I wobec, że tu zaczyna się Polska. Sięgający 3 metrów kopiec Kaszubów stanął na samym końcu cypla helskiego. Pomysł jego usypania wyszedł od samorządu helskiego i od Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. A półwysep zaroił się od Kaszubów, którzy dziś zjechali na Hel ze wszystkich zakątków regionu. Muzyka i wszelkie odmiany języka kaszubskiego rozbrzmiewały dziś na całym półwyspie. Turyści z głębi Polski byli tym mocno zaintrygowani i nie ukrywali, że helska kosa ma w sobie magię nieporównywalną z żadnym innym miejscem w Polsce. Początek Polski właśnie, to jest najważniejsze. Przyjechaliśmy dziecku pokazać. Hel, miejsce symboliczne, w którym coś się zaczyna. Bardzo rozpoznawalny na mapie. Tak, każdy wie, gdzie leży Hel tak naprawdę. Projekt kopca przygotował nieżyjący już architekt Bruno Wandke. To kompozycja złożona z głazów przywiezionych tu z różnych, nawet odległych zakątków Kaszub. Ja na Półwyspie Helskim się urodziłem, ale to rzeczywiście Helanie, ale i też pozostali mieszkańcy Półwyspu Helskiego mówią wprost, tu jest początek Polski. W Helu pojawili się dziś Kaszubi z południa i północy, ze wschodu i zachodu. Płekurnocam prosimy, błogosławi wsiadciech, co na Helści mierzei zieją, a łysoblewie tech, co zarabiają na chleb na młyżu. Wszyscy z własnymi pocztami sztandarowymi. I chciałbym podziękować wszystkim, co są przyczynione do tego, że ten kopiec, albo jakby niechterni powiedzele mita Kaszebów, tu na zaciutku Pelści stoi. Ale zanim ten kopiec usypano, trzeba tu było przeprowadzić poważną operację umocnienia brzegu. Przedsięwzięcie połączyło obiekty hydrotechniczne z elementami infrastruktury turystycznej. Za nami jest wejście na deptak spacerowy, po którym rzesze turystów i mieszkańców mogą oglądać piękną przyrodę z pięknych pomostów. I to jest nasz wkład w ten kawałek brzegu morskiego. Cypel po opuszczeniu go przez wojsko został udostępniony dla turystów po raz pierwszy od wielu dziesiątków lat. Mieszkańcy Helu żartują, że dzięki kopcowi łatwiej będzie można teraz dostrzec, gdzie kończy się półwysep albo gdzie zaczyna się Polska.